What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Sest nad on kellegi silmis parimad
idealism. Milline on ideaalne naine? Ideaalne naine on ilus, eneneste kindel. Teab peast Eesti Vabariigi põhiseadust. Ideaalne naine tunneb sporti ja armastab telefonimängu. Ideaalne naine ootab meist koju kaetud toidulavaga ja ei solgu, kui mees ei tule koju, või läheb hoopis sõprade või jalgpallile. Kus juures ideaalne naine mängib võrkpalli vähemalt sama hästi kui mehe ema. Ideaalne naine ei tülita oma meest küsimustega, kuidas ma välja olen. Kas sulle tundub, et ma olen paksemaks läinud? Ideaalne naine austab kõiki mehe otsuseid ja soovid. Milline on ideaalne mees? Ideaalne mees on lühike. Ilus. Musklis. Sportlik. Ja suudab kõik kontrollida, et vähemalt teisel katsel soovid. Ideaalne mees jätab kõik oma kohtumised sõpradega ära, kui naine tahab temaga välja minna. Ideaalne mees on ka naise sõbrannade ja vanemate suhtes väga sõbralik. Ideaalne mees teeb kõik selleks, et rahuldada naise, lapste ja angora kassi vajadused. Mitte kunagi ei lähe ideaalne mees sõpradega enam kõrtsi. See on läbi. Ideaalne mees alati on valmis oma naisega, praegsima nii kiginaabrit kui ka teisi klassi kaaslased. Ja otse loomulikult saab ideaalne mees ideaalselt läbi ka naise vanematega. Milline ainult välja vaatest olema? Kui me kõik teame, et sellise inimesi ilmselt ei ole. Ja kas ongi tegelikult oluline, et meie kõrval oleks inimene, kes vastaks mingisugusele ettekujutusele. Või on eks siiski olulisem see, et me inimesega kokku sobiksime. Ehk on tähtsam hoopis see, et mõlemas partneris oleks midagi sellist, mida armastatakse tingimustelta ja millest loobuda ei suudeta. Ära muretse, pool osa on alles veel ees. Äkki teil on tooli? Võime teha väikese vahele pärast. Sest kui me kedagi armastame, siis ei peagi see inimene vastama meie ideaalettekujutustele, sest selline inimene muutub tõelise armastuse puhul täiuslikus. Mis on abielu? Abielu on mehe ja naise vaheline liit, mis toob kaasa teatud õigused ja kohustused. Vähemalt tänaseks. Au teile. Abielu ei ole lihtne seotus, isegi kui see on mäng. Kui see on mäng. Abielu inimesed on lepingu inimesed, kes lubavad partnerile algeri andes olla teinetisele toeks. See lubadus jääb kestma. Kui ütlete selle otsustava sõna, pidage seda meeles. Paluksin isamestel olla valmis, et järgne raskem osa. Paluksin kõigil tõusta püsti. Abielakt number 2. Täna, 9. veebruaril, on Läänemõis gümnaasiumi aulasse kogunenud lennuabielu sõlmima Markus Rohi aine. Sündinud 25. juulil 1997, sünnikoht Haapsalu, Eesti kodanik, mitte täieliku keskharidusega, väidetav perekonnaseis lahutatud. Ja Laura Talve, sündinud 4. detsembril 1996, sünnikoht Haapsalu, Eesti kodanik, väidetav haridustase algharidus, väidetav perekonnaseis lahutatud. Pärast abielu sõlmimist on mehe perekonnanimi Rohi aine ja naise Rohi aine.
Kas kellegil on vastuväiteid? Öelge seda nüüd või vaikige igavesti. Ovakun. Nii, noored, nüüd on mulle teil üks küsimus. Küsimus on minu poolt lihtne esitada, aga vastus. Vastus osutab ikkagi väga palju. Markus, kas sa olete valmis astuma seadusliku lennuabielu Laura? Ja. Laura, kas sa olete valmis astuma seadusliku lennuabielu Markusega? Ja. Kui te jäete siiski oma otsusele kiinda, siis paluksin teie valmis. Täna tuntud siin Urmas hakkame mängima erinevaid mänge ja võistlusmänge. Siin on sõdõ. Nuud. Ja ma arvan, et teise nime. Thank you.
off of your feet? Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, esimest korda härra ja proua Rohiainen, teeme aplausi. Emad, isad liitusid juba ka. Vait jääme lusikas, et sinu käest tuled kohe siia keskele ja tantsid nii, et parem pole nähtud, et keegi nii tantsid.